Material reklaim baliho bando nang telah dibongkar di sepanjang Jalan A Yani Banjarmasin disimpan wan diamankan di belakang kantor Satpol PP wan Damkar Banjarmasin di Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan. Bahkan material tersebut dijaga supaya kada rusak wan dipolis lain. Material reklame baliho bando nang telah dibongkar di sepanjang Jalan A Yani Banjarmasin disimpan wan diamankan di belakang kantor Satpol PP wan Damkar Banjarmasin di Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan. Bahkan material tersebut dijaga supaya kada rusak wan dipolis lain. Demikian dipadahkan PLT Kepala Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Faturahim, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pembongkaran material baliho bando di Jalan A Yani Pal 3 Banjarmasin jelang tengah malam Rabu, 7 Juli 2020. Semestinya reklame baliho bando ini setelah izinnya habis wan sesuai dengan perjanjian, ujar Faturahim, dibongkar oleh pengusaha. Namun harapan agar pengusaha untuk membongkar langsung materialnya kada terwujud, sehingga pihaknya dengan dibantu tenaga teknis lainnya melakukan pembongkaran. Pembongkaran ini pun sudah sesuai dengan peraturan daerah nang dimiliki Banjarmasin, di mana titik-titik nang kada diperkenankan untuk berdirinya baliho, maka harus dilakukan pembongkaran. Faturahim meminta pengusaha advertising untuk bersama-sama menjaga kebersihan wan keindahan kota Seribu Sungai ini, karena bila sisa material reklame baliho bando masih terpajang wan kada dibongkar, maka sedikit banyaknya merusak keindahan pemandangan Banjarmasin. Jadi Yogyanya demi kepentingan keindahan dan kebersihan kota Banjarmasin, bersama-sama menjaga keindahan. Nah, kalau begini kan masih ada yang rasanya kurang enak dilihat. Apalagi Banjarmasin kan kotanya sudah kita sudah bagus ya, sudah nyaman. Nah, kalau ini kan agak terganggu juga pandangan dari masyarakat. Jadi kami mengharapkan aja pihak advertising tolonglah menyelesaikan untuk sendirilah. Kan sesuai perjanjiannya mereka kan akan membongkar sendiri setelah berakhir. Nah, ini kan sudah berakhir, sudah berakhir masanya, jadi bongkar sendiri, aman sendiri barangnya. Mudah-mudahan. Faturahim meminta pengusaha baliho untuk saling bekerja sama wan bersedia membongkar sisa dari material baliho bando nang masih berdiri, selain untuk menjaga keselamatan pengguna jalan, jua menjaga keindahan Banjarmasin.